Reakcja. SPTWS. Serbski poskit k tydzienia Wysyci. My to SPTWS 2020 tuto tydzienia, gdzie dorabić za krzyżowskie video, a wy smiecie zaczynać być na przychodny tydzień. Tak, Boże? Takie, możemy. Aj, lubi przyladowario, luba jury SPTWS. My chcemy so na tym puczu utrobnie dziękować za te myto. My sami nie byśmy z tym liczyli, że oprócz tajku wielką rezonancu dostanemy. A jaka jest tutaj idea doceła nastała, o to młodszy Kupka nie wie. Hej, dziękuję, Danny. Hej, kaj jest ta idea nastała? Popomce jednore, my jsme zetkali na Skype, kaj šec, vizo, no. A tam jsme o tom řečili, što lica do jutra budu, što će nam pobrachovat. A kaj jsme to povedali, jsme si tak mysleli, budeme to na žartnu vašne zasadać. A potom je jedna idea druhou honiva, nastał je ten krótki video, kiž všichni viděli, a tak dere umetovali. Dziękuję za to a dalej Marta. Dziękuję Marcine. Hej, my sme sa potom trošku večkovali, začo budeme tutaj my to v hodnocie 100 € užívať. Nás božo nám žádne košty przez toto video nie sú nastali. A tu sme sa rozsúdili to za dobrý skut dalej dať a sme sa rozsúdili za akciu Starmkind Nordrežane a tam chceme te peniaze v hodnocie 100 € dalej dať. Ja si myslím, tam je to najlepšie. A v tutom zmysle ľubí všetko, vestajte dalej stroví a hač do borze. Božeme. Božeme. Ahoj. Božeme.